batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tyrants Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Toi Ramadanul Mubarek, añára ruza dóriyóre honó kisimor hotá ettiri no hoiyum. Ruza kúliyóre za kessú hoó fore, koumor opozit zodi hotá hoódde óile, hotá ín hoiyum. Kiyólla buli hoilé, maincé honó no zane. Zendilla hána no háiyore uwais sáriyo, héndilla duniyair mamalat, macarat ziín asé, ínottúno uwais táa foribó. Islami torikale zodi ódde óile, yián honor mazé osubida nai, yiánor mazé honó osubida nai. Tóile báiyain, añára uwais tákiyore ruzar kimot no faiyum, ruzar fozilot no faiyum. Toi híyar baade dusra lomboror mazé, alhamdulillah, báiyainde, maiyafuainde, ziín niki mocuwara goríyore ekkán maiyafuainde awaz dera, yiánor mazé beci beci cúkuriya goillám. Kiyólla, aziya Allaye háttú lo ham. Toi Allar manca zodi ódde óile, kaferottú loiyóre yían kamiyab goríbo, maiyafuaindottú loiyóre kamiyab goríbo, Allar bandattú loiyóre yíanore kamiyab goré. Allar manca óiye de óile. E hotalla honókiye ezzone zin no goríyum. Zin gorér, ín beggún añára fura koumolla gorédde. Muúntun ze fuainde, ze maiyafuainde kuaimbo cíker, alhamdulillah, karate cíker, yíanor mazé beggúno taiddo, héçe zodi hórca morca lagedde óile, hórca morca ín saraibólla kucíc goró. Toi baki hotá óilde, ó báiyain, añára injur sóri gorír, ón gorír, en gorír, kessú no óibo, ín beggún bekar. Sóriyó sóri goró, eçiyó dohól do. Ar rep gorí no fare fán, zulum gorí no fare fán, yíanor mazé dohól do. Ar añáttu uggúa faik diya forer, fólanattú biyaram óiye, modorosa gorá forer, mosóit gorá forer, bilkúl noiddo héçe foicá. Tuáñrattú eçe Bangladecor mazé honó modorosa gorá no forer, honó mosóit gorá no forer, kessú gorá no forer, kessú gorá no forer. Onorá hín bilkúl no goríba, zeddin foijjonto decót zai no faro eteddin. Estop beggún. Duha ar no diba. Mosóitolla inda lager, fólanolla inda lager, dasanolla inda lager, duha zindigi dor, ín duha bon gorí félo. Ín añárattú no lager. Ín ammá dile suwab no óibo. Bizi bizi nomaz foro. Bizi bizi. Duk gorí faní añçaiyóre hoó, faim no táile. Modorosa gorá no forer. Modorosa bada no forer. Decót zaiyóre baindó. Cúnar ilde baindó. Bangladecor mazé ar bodmacai no goríba. Fúrai félo ín torika. Fonná fora forer, mosjidot foro goi. Modorosar mazé joma goríyóre, fuain dola goríyóre, bík magibolla torika ín no banaiyó, hótom gorí félo goi. Héngorí dinor ham goittá buli óro aziya koum gumra noóito, koum din sára noóito, koum dec sára noóito. Bekkún besa kina goijjó de. Tabbe dalal ókkolor foicá loi loi bekkún besa kina goijjó de. Ín torika félai diyó goi. Zeddún gora fore, heddúr maiyafuainde karate cíker, uikká gorer, uikká gorer hoódde, eçé motahid modot goró. Tarare tura tura hossé do. Yián ham arálla. Forozi ham yián. Ar onora kessú kessú maincé Maiyafuainde karate sekédde, híanoré de asé, kerahat goríba, nazayes hoiba, híin hoói aiyó, muúntu aiyó. Onorá maiyafuainde íin mukammol cíki felo. Añárattún maiyafuain hostom bana foribó, fulis bana foribó, militari bana foribó, bout dhíla bana foribó. Yar age kiyá boni no fari? Tuáñra dec sára, koumiyot sára gulam accíla. Gulam zodi baáre neeledde óile fonná foitto bóli zodi no de dé kiyólla? Héçe zodi fonná foitto neeledde óile zena goríbo. Zena goillé híbare sómolibo hone? Tuáñr hók nái, rait nái, kessú nái, gulam banaizíl. Hétolla ulamaye hozrat ókkole mana goijjíl de maiyafuain no lilibólla, fonná no dibólla mana goijjíl de. Tuáñrattú añárattú fóuj zodi ódde óile, hókumot zodi añárar solodde óile, maiyafuainde feri, onorá koum boi cíko. Zin zin cíka fore hín hín cíko. Onorálla ezazot asé, jaiz asé. Nazaiz buli hoó duha diba de, e na, zalem ókkol, zin niki alem su ókkol asó, híne de asé, hoiba diya. E manúic hín alem su ókkol hínoré muúntu faile suar mara dóro gorí. Assalamu alaikum.